Selamat malam, Bandung siang ini diguyur hujan deras diiringi angin kencang selama 1 jam. Akibatnya sejumlah pohon tumbang di berbagai sudut Bandung. Hujan lebat disertai angin kencang melanda sebagian besar kawasan Bandung, Jawa Barat sekitar pukul 2 siang. Dalam waktu 1 jam, hujan merendam sejumlah ruas jalan. Ketinggian air mencapai 50 cm. Tidak hanya banjir, hujan yang disertai angin kencang membuat sejumlah pohon besar tumbang di berbagai lokasi di Bandung. Pohon tumbang juga terjadi di kawasan Cikapayang serta Institut Teknologi Bandung. Pohon tumbang mengakibatkan kemacetan dan merusak 11 mobil yang tengah parkir. 2.30 tadi sore, dimana hujan lebat disertai dengan angin yang kencang sudah mengakibatkan di jalan Ganesa. Jadi ini ada beberapa pohon yang tumbang. Kita lihat ada 6 kendaraan yang terkena pohon yang tumbang juga. Hujan lebat disertai angin kencang juga mengakibatkan sejumlah papan reklame tumbang. Ini terlihat di kawasan Ciamplas. Di jalan raya terusan Cibaduyut perbatasan kota dan Kabupaten Bandung, hujan mengakibatkan genangan air setinggi 10 cm. Penyebab genangan air ini saluran drainase yang tersumbat sampah. Tim Liputan melaporkan Tuknet.